tau ntau txhiab xyoo uas twb dhau los mus lawm, uas tsis tau muaj leej twg ras txog thiab thim xav txog li, uas muaj ntau tus neeg tshawb fawb thiab nyiam kawm txog peb Hmoob li keeb kwm mas lawv thiaj li paub xwb. Ces yog li ntawd cia kuv muab tham thiab piav raws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus ib nyuag pliag. Tau ntau txhiab xyoo uas twb dhau los mus lawm, uas tom qab thaum muaj Yob Nraug Ntsuag thiab txiv huab tais ntxhais Nkauj Ntxawm, ces txawm tshwm sim muaj peb haiv neeg Hmoob nyob rau Tuam Tshoj teb, uas yog tam sim no peb hais tias lub teb chaws Suav. Mas lub teb chaws Suav los yog hais tias Tuam Tshoj teb ntawd mas yog ib lub teb chaws uas muaj roob hav siab thiab muaj xyoob ntoo loj, muaj tsiaj qus, tsis hais yam loj los yog yam me coob kawg nkaus li. Mas qhov peb Hmoob nyiam thiab tuag siab tshaj plaws mas vim yog hais tias tej liaj ia teb chaws los av tseem zoo heev, ua qoob ua loo tseem tau zoo heev li. Thiab ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm peb Hmoob txoj kev ntseeg mas yog tej roob tej hav ntawd nws loj nws laug tau zoo nkauj ces lawv hais tias zoo mem toj kawg nkaus li. Ces peb Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws Suav los yog Tuam Tshoj ntawd, ces muaj haiv neeg Suav los yog haiv neeg Suav dub ntawd tuaj sau se peb Hmoob txhua txhua xyoo, los yog tej xyoo ces kuj yuav tuaj li ob zaug. Ces thaum ntej cov neeg Suav ntawd tuaj sau se, mas lawv kuj sau tsawg tsawg thiab sau me me xwb. Tab sis nyob los tom qab tau ntau xyoo, ces cov Suav no lawv tseem xav tau lub tswv yim phem lub siab qias neeg, ces lawv thiaj li sau ntau ntau lawm. Ces peb Hmoob cov tsis muaj thiab cov uas txom nyem ces lawv thiaj li them tsis tau, ces peb Hmoob thiaj li sawv tawm tsam, ces thiaj li muaj peb ib co thawj coj Hmoob uas tawv thiab khov kawg nkaus li, uas teev ntuj loj tshaj plaws los coj peb Hmoob tua nrog Suav. Ces thaum tua thiab tua pib tua ntawd mas peb Hmoob yog ib haiv neeg ntse heev thiab peb Hmoob thiaj li yeej Suav los rau ob peb nplua rog tom qab. Tab sis peb Hmoob lub siab tsis ncaj, lub plawv tsis ncees, lub siab qaug lais rau nkauj mos ab, ntshaw lub meej mom siab los ntawm haiv neeg Suav, ces peb Hmoob thiaj li raug dag, ces peb Hmoob thiaj li ntxeev siab rov qab los tawm tsam nrog peb Hmoob, ces thiaj li ua rau peb Hmoob swb nplua rog loj loj lawm. Ces peb Hmoob thiaj li tsis muaj teb muaj chaw, peb thiaj li ua ib haiv neeg poob teb poob chaw lawm. Ces lub sij hawm ntawd peb Hmoob thiaj li tawg ua sab ua sua, tua tsis yeej lawm ces thiaj li tau khiav los mus ua dog ua dig. Cov yuav mus qhov twg los muaj, cov uas khiav los rau sab Xov Tshoj lawm los muaj, cov uas nyoos mus ua haiv neeg Suav es tseem nyob rau Tuam Tshoj los muaj. Ces muaj ib pab khiav los rau sab Xov Tshoj uas yog nyob sab teb chaws tam sim no peb nyob no. Tab sis lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm ua tsov ua rog, ces neeg khiav ua sab ua sua, ob peb yim khiav ib qho, ob peb yim khiav ib qho. Tab sis muaj ib pab uas coob kawg nkaus li, muaj li 30 tawm yim khiav los mus ua ke rau sab Xov Tshoj no. Ces nyob li ntawm 30 tawm yim ntawd, ces lawv muaj ib tug thawj coj lub npe hu ua Tooj Ntug no, nws coj nws pab nws pawg ntawd khiav los txog rau sab teb chaws no, ces lawv txawm los pom muaj ib lub zeeg tiaj loj loj, muaj xyoob ntoo thiab muaj tsiaj qus coob thiab lawv hais tias zoo mem toj kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau ntawm lub roob loj loj dub dub no, saum ib nta roob muaj ib tsob txiv vaj khaum uas loj loj rawv nris, uas txi cov txiv vaj khaum luaj nkaus li lub npoj pob uas tam sim no peb txheej hluas uas peb pov pov thaum txog 30 ntawd. Mas cov txiv vaj khaum no mas thaum nws txi loj loj txaus lawm mas nws siav mas nws yuav tsis dub na, mas nws yuav liab liab xwb. Mas tsob vaj khaum no yog ib tsob vaj khaum uas loj kawg nkaus li, luaj nkaus li ib chav tsev, muaj 25 nreej. Mas tsob vaj khaum no nws cov nreej los yog cov kis no mas du lug xwb, ib kis no mas txaus ib tug lam npua pw. Mas nyob rau ntawm cov kis no mas muaj kab nas tsuag nas ntsooj mas khiav rhim rhwm du lug rau ub rau no, yos noj txiv lwj ntxaws rau ub rau no. Mas nyob rau sab nraud ib ncig ntoo tsob vaj khaum no mas poob lwg rhij rhij rhuaj rhuaj. Tsob vaj khaum no yog ib tsob vaj khaum uas sam lwg tau thawm niaj thawm xyoo, txawm ntuj los nag thiab tsis los nag los nws yeej poob lwg rhij rhij rhuaj rhuaj. Yuav kom poob loj loj ib yam li los nag mas kuj tsis poob, tab sis yeej nrog tij tij tauj tauj uas ua rau ib cheeb tsam uas txij li tsob vaj khaum no nws cov nplooj rawv los roos tau, mas yuav nyam zaws nkos ntsuav, vim yog tej tsiaj qus tsiaj loj los mus yos noj txiv vaj khaum, ces tsuj tsuj ua qhov nplhau plhiv rau ub rau no. Ces thaum no tus txiv xeev laus Tooj Ntug uas yog Hmoob tus coj ntawm pab pawg neeg coob coob no thiaj li pom zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom laj mej pej xeem lawv los mus ua lub zej lub zos nyob rau ntawm lub zeeg tiaj uas sab roob dub loj loj no. Mas lub roob no thaum ntej yog ib lub roob dub loj loj, ces cov neeg uas los nyob rau ntawm lub zeeg tiaj no, lawv muab hu ua lub roob dub los yog lawv muab lawv lub npe zos hu ua zos Roob Dub. Ces nyob rau ntawm lub roob dub no ib ncig mas muaj tej roob me laug zoo nkauj thiab tiaj tus heev. Ces tus txiv xeev laus thiaj li coj niam txiv laj mej pej xeem los mus nyob ntawd ua noj ua haus ua qoob ua loo mas tseem zoo kawg nkaus li. Ces lawv thiaj li los nyob tau rau ntawd yam kaj siab lug tsis muaj Suav tuaj sau se. Ces lawv thiaj li nyob tau kaj siab lug. Ces lawv twb nyob los tau ob peb xyoos tom qab ntawm lub roob dub uas yog lawv lub zos Roob Dub no, lawv twb nyob los tau ob peb xyoos tom qab, thiab lawv twb tuaj ua ib lub thaj teev tiam tsob ntoo vaj khaum loj loj uas nyob rau tim ib nta roob no. Mas lawv teev tiam thiab lawv yuav zwm ib co lus tseg rau tsob vaj khaum no hais tias kom nws pov hwm pov puag ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem nyob rau ntawm nws ib sab ntawd kom muaj txoj kev thaj yeeb nyab xeeb thiab kom tsis txhob muaj kev phom sij. Mas ib xyoo twg lawv mam li coj ib tug tsiaj tuaj tua pauj thiab txhawm rau nws. Ces lawv thiaj li tau los nyob rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd. Mas thaum lawv hais li no tag lawm, ces lawv kuj nyob kaj siab nyob nyab xeeb los tau ob peb xyoos tom qab kuj tsis muaj dab tsi li thiab. Tab sis os, nyob nyob los muaj ib xyoos, thaum txog ntua lub caij uas lawv twb yuav coj ib tug tsiaj coj mus pauj rau tsob ntoo vaj khaum ntawd, ces hmo ntawd tus txiv xeev laus uas nyob hauv lub zej lub zos hauv nws pw txog ib tag hmo nws tseem ntaus ib tug kub hnyiab hais tias nws thiab nws ob tug peeb zeej taug taug ib txoj kev mus, ces txawm mus ntsib ib lub me nyuam tsev me me nyob rau ntawm ib tog kev. Tab sis mas lub tsev no yog ib lub tsev uas zoo thiab khov kawg nkaus li. Ntawm tej ib ncig tsev mas muab ntoo los xov du lug, ho saum qaum tsev mas vov ib co zoo li nplooj dub nciab ci npuaj zoo nkauj kawg nkaus li. Ces nyob rau ntawm ib sab tsev ntawd txawm muaj ib lub thaj muaj ib tug txiv yawg laus laus plaub hau dawb dawb zaum ntawm ib lub rooj uas qis muag zaum quav tes quav taw thiab hlawv ob peb tswm xyab ncho ncho pa zaum ntawm lub tsev ntawd. Ces tus txiv xeev laus Tooj Ntug thiab nws ob tug peeb zeej txawm mus txog rau ntawm lub tsev ntawd, ces tus yawg laus laus ntawd txawm hais tias, ntawm no yog lus tshaj tawm Xyoo no yuav tsis tos txais nej li tsiaj li txhu tuaj pub tuaj pauj rau nyuag yaus lawm. Vim yog thaj chaw no nyuag yaus twb nyob tswj kav los tau ntau xyoo lawm. Hnub no tag nyuag yaus lub zwm txwv uas nyuag yaus yuav los kav los nyob rau ntawm thaj chaw no lawm. Tom ntej no mus yuav yog luag neeg yeeb ceeb los kav tswj li yav ntuj puag thaum ub, yav hnub puag thaum ub, uas nyuag yaus tseem tsis tau los kav. Hnub no nyuag yaus kav tag lawm ces nyuag yaus yuav rov qab lawm saum ntuj ceeb tsheej. Ces thaum tus yawg laus laus no hais li no tag rau tus txiv xeev laus Tooj Ntuj, koj yog leej twg thiab ua cas koj ho nyob tau ntawm qhov no tau li cas? Thaj chaw no twb yog peb txoj kev mus liaj mus teb du lub lug, txhua hnub txhua hmo twb tsis pom koj, ua cas hnub no ho pom koj nyob rau ntawm no, es koj ho yog leej twg? Ces thaum no tus yawg laus laus plaub hau dawb dawb nws thiaj li teb rau txiv xeev laus Tooj Ntug hais tias, kuv ces twb txawm yog tus tim tswv uas los kav tsob ntoo vaj khaum loj loj ntawm no, tab sis kuv twb kav los tau 5000 xyoo lawm. Hnub no tag kuv lub zwm txwv, kuv yuav rov qab lawm ntuj ceeb tsheej. Txij tag kis mus lawm yav tom ntej nej tsis txhob coj tsiaj coj txhu tuaj tua rau kuv lawm. Luag yuav muaj luag ib haiv neeg los mus kav los mus tswj nej thaj av thaj chaw ntawm no lawm. Ces tam sim ntawd tus txiv xeev laus Tooj Ntug thiaj li nug kiag tus yawg laus ntawd hais tias, yog li ntawd koj hais li ko es tus tim tswv yuav los kav mus tom ntej es ho yog leej twg? Ces tus yawg laus laus plaub hau dawb dawb ntawd thiaj li hais tias, luag neeg yeeb ceeb luag yuav los kav tswj mus lawm yav tom ntej, luag neeg nruab deg luag yuav los tuav los tswj thaj av thaj chaw no mus lawm yav pem suab. Yog mus lawm yav pem suab. Ces thaum tus txiv yawg laus uas plaub hau dawb dawb no twb hais tsis tau tag ces tus txiv xeev laus twb txais kiag lus thiab nug kiag tshuam thiab twb hais tsis tau tag, ces tus txiv xeev laus Tooj Ntug twb txeeb kiag lus hais ua ntej hais tias, es yog tias thaum luag los kav lawm peb lub zej lub zos puas tseem noj qab nyob zoo nyab xeeb li yav ntuj puag thaum ub? Ces tam sim ntawd tus txiv yawg plaub hau dawb dawb ntawd thiaj hais tias, koj txhob maj maj, cia kuv hais kom tag koj thiaj li paub. Ces tam sim ntawd tus txiv yawg laus plaub hau dawb dawb ntawd thiaj hais tias, luag yog ib haiv neeg uas tsiv thiab nyaum kawg nkaus li. Yog hais tias nej ua tsis haum luag siab thiab coj tsis haum luag ntsws, mas nej tseem yuav muaj kev ploj kev tuag kev kub ntxhov mus lawm yav tom ntej. Tab sis nej tsis txhob txhawj, yog hais tias peb xyoo tom ntej no es tsis muaj ib tug cawm seej los mus cawm nej, ces nej thiaj li yuav ntsib qhov teeb meem uas kuv hais los no. Tab sis yog tsis tau nto peb xyoo tom ntej no es twb muaj ib tug cawm seej los mus pab los mus daws tej teeb meem no lawm, ces nej yuav tsum ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nyab xeeb li yav tag dhau los los yog haj tseem zoo tshaj yav tag dhau los thiab. Ces thaum no tus yawg laus uas plaub hau dawb dawb no hais tag nrho li no, ces ua rau txiv huab tais Tooj Ntug tsis nkag siab thiab tsis to taub li. Ces nws thiaj li nug kiag rov qab rau tus txiv yawg laus dawb dawb no, plaub hau dawb dawb no hais tias, koj hais tias muaj tus cawm seej no los es tus cawm seej no nws yog leej twg thiab nws zoo li cas? Nws puas yuav muaj lub peev xwm los mus cawm los mus pab tau peb lub sij hawm phom sij ntawd mas peb neeg yaj ceeb coob li coob, ntau li ntau, es peb yuav ua li cas? Ces tam sim ntawd tus yawg laus laus plaub hau dawb dawb no thiaj hais tias, tsis ua li cas me tub, txog thaum kawg los yog txog lub sij hawm ntawd, yog tshwm sim tiag tiag nej yeej yuav tsum paub xwb, koj tsis txhob txhawj. Ces thaum no txiv xeev laus Tooj Ntug no thiaj li nug hais tias, es nws yuav los lub sij hawm twg thiab nws yuav los tau li cas es peb thiaj li yuav paub thiab nws thiaj li yuav los pab tau peb? Ces thaum no tus yawg laus laus plab dab no hais tias, txog thaum nws los lawm ces nej yeej yuav tsum paub xwb. Ces thaum no tus yawg laus laus plab dawb no nws txawm tho nkaus nws daim thav dawb dawb uas nws muab ntawm nws ib sab xub pwg tib nplawg ces nws ploj ntais lawm. Ces thaum no tus txiv xeev laus no thiaj li tsim dheev los saum yaj, tsaus ntuj tsaus teb nti, ntuj teb tag hmo xwb. Ces ua rau tus txiv xeev laus no siab tsis kaj li os, ces nws sawv los ncig yees ib hmos txog ntua 5 moos 6 moos uas yav pom kev ntawd nws thiaj li los zaum. Nws thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, koj niam, ua cas nag hmo kuv ntawd tug kub hnyiab tsis zoo kiag li? Ces tus niam xeev laus Tooj Ntug ntawd thiaj li nug txiv xeev laus Tooj Ntug hais tias, koj txiv, koj hais li ko es yog muaj teeb meem dab tsi los yog muaj dab tsi? Hnub no twb yog hnub uas koj thiab cov peeb zeej nej yuav mus pauj tus tsiaj rau tim tsob ntoo vaj khaum lawm. Tsim nyog koj yuav npaj ub npaj no es nej yuav mus, ua cas koj ho nyob ib tug ntshaus ntsho tsis hais lus thiab chim chim siab zoo li ko mas? Ces thaum no txiv xeev laus Tooj Ntug hais tias, koj niam, peb tsis pauj lawm, txij hnub no mus lawm tod peb yuav tsis muaj txoj kev cai, peb yuav tsis mus pauj tim tsob ntoo vaj khaum tid lawm. Ces ua cas txiv xeev laus thiab niam xeev laus nkawd nyuam qhuav tham tham ib pliag xwb, ces txiv xeev laus Tooj Ntug txawm tho nkaus lub khob saum lub rooj uas yuav los mus hliv dej haus, ua cas lub khob cia li poob nthav thiab tawg kiag mus lawm. Nov kha no ua nws tawg kiag lawm ces ua rau niam xeev laus tau ib plhaw thiab nws hais tias, ua cas na koj txiv? No ces txiv xeev laus ua ntsej muag piam tag thiab hais tias, koj niam, zaum no ces zoo nkaus li kuv zaj npau suav uas kuv tau qhia rau koj los pog tas ntawd lawm. Tsis ntev tom ntej no ces lub ntiaj teb no yuav ua npog, ces peb yuav nyob tsis tau ntawm thaj av no lawm, vim yog luag faj tim tswv nruab yeeb yuav los kav tswj thaj av thaj chaw no lawm, ces peb yuav tsis tau nyob nyab xeeb li yav tag los lawm. Hais ob tug peeb zeej npaj plaub tswm xyab thiab npaj ob tug qaib kais nrog kuv mus lawm tim tsob ntoo vaj khaum. Peb yuav mus pauj, peb yuav mus saib tsob vaj khaum tim seb puas muaj dab tsi tshwm sim. Kuv yuav coj nkawd peb mus lawm tim tsob ntoo vaj khaum. No ces thaum no niam huab tais thiaj nthe ceev ceev ob tug tub teg tub taw los npaj tsuag tsuag txhua yam li txiv xeev laus tau hais tseg ntawd. Ces txiv xeev laus thiaj li nqa kiag nws rab ntaj uas thaum lawv sib tua pem Suav es nws nqa ntawd thiab hnav kiag nws cev khaub ncaws Hmoob uas muaj lub hli nyob rau nraum caj qaum, ntoo kiag nws lub kaus mom muaj ob tug kub twm nyob saum taub hau, thiab coj kiag ob tug tub teg tub taw mus rau tim tsob vaj khaum lawm. Ces thaum lawv mus txog tim tsob vaj khaum, ces txiv xeev laus thiaj li txib kom ob tug tub teg tub taw ntawd muab plaub tswm xyab ntawd hlawv txhos rau ntawm tsob vaj khaum thiab muab ob tug qaib kais ntawd tua, muab cov ntshav hliv rau hauv ob lub khob coj los ywg tsob ntoo vaj khaum ntawd thiab txiv xeev laus thiaj hais tias, nyuag yaus thov zam lub txheej los ntawm tswv teb tswv chaw, tus tim tswv ntawm tsob ntoo no yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tiag thiab yog vim li cas tus tim tswv tshiab thiaj li ho yuav los kav tau thaj av thaj chaw ntawm nyuag yaus tuav tswj ntawm no. Ces ua cas tus txiv xeev laus Tooj Ntug no twb hais tsis tau tag, ces txawm hnov kiag ib co suab quaj qig qig qag qag ya puag nram qab roob los, quaj nrov zus nrov zus thiab los ze zus ze zus txog ntua ntawm tsob ntoo vaj khaum ntawd, ces txawm tsaws nrov vij voog tsis tsuag ua khaub nplooj poob tib tauj thiab ua txiv vaj khaum mas poob nplij nplij nploj nploj rau ub rau no, ua rau cov nas cov noog nyob ib cheeb tsam ze ntawd mas quaj qig qig qag qag khiav. Ces ua cas txiv xeev laus lawv txawm saib kiag saum ntsis ntoo ua cas pom ib co noog loj loj dawb dawb ho caj dab ntev ntev kaus ncauj daj rhuv, uas yog txheej laus thaum ub thiab lawv hu hais tias cov noog no yog cov noog qej qawg. Mas cov noog qej qawg no yog ib co noog loj loj caj dab ntev ntev thiab zoo nkaus li tus qos nab uas niaj hnub tam sim no peb sawv daws pom nyob rau tom tej tog vaj tog tsev. Ces thaum no txiv xeev laus lawv thiaj li ceeb tag thiab sawv daws ces ntsia pliaj liab vog rau saum lub ntsis ntoo vaj khaum, pom muaj kaum tawm tus noog qej qawg ntawd ya los tsaws saud thiab yeej tsis noj lub txiv vaj khaum kiag li. Ya los tsaws tsaws saud tag ces cia li ya rov qab quaj qig qig qag ploj ntais rau puag nram qab roob lawm xwb. Ua rau txiv xeev laus Tooj Ntug tsis kaj siab thiab nws haj yam nyuaj siab tshaj qub tuaj lawm. Ces thaum no lawv thiaj li, lawv peb leeg ntawd rov qab tig loo los tsev. Ces ua cas los nyob tau ib nyuag ntu tom qab no twb tsis ntev xwb, ces ua cas muaj ib niam txiv, mas khub niam txiv no txij thaum nkawd sib yuav los mas nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li na, nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces ua cas los nyob kiag rau lub hli ntawd, ces tus niam thiab tus txiv uas ntawm khub niam txiv no no mus pw tom teb ua ua teb, cas tus niam txawm cia li hnov xeev xeev siab thiab cia li ntuav nrov av tam sim ntawd. Ces cov poj niam uas kheev ua li no ces peb Hmoob yeej hais tias yog qaug qav los yog hais tias muaj me nyuam lawm. Ces ua cas cia li ua rau tus poj niam no ntuav ib av av ntawd ib nyuag pliag, ces ua rau tus txiv cia li yoob tag thiab tus txiv cia li hais tias, Ua, ua li cas koj niam, ua cas twb tau ntau xyoo los no es koj twb tsis muaj me nyuam li, es ua cas hnub no koj ho ua li ko, tsis yog koj cev tsis tab seeb lawm los? Ces tus niam hais tias, Tsis paub thiab koj txiv, ua ua teb khoov khoov es ntshe hnub ci ci thiab tshav kub kub es ntshe tsis xis neej es thiaj li ntuav xwb os. Ces tus txiv los kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, ces nkawd ua ua teb ib hnub tsaus ntuj, ces nkawd thiaj li los tsev. Nkawd los txog nram tsev, ces twb yog 4 mus rau 5 moos ua yav tsaus ntuj ntawd, nkawd los pub qaib pub npua tsuag tsuag tag. Mas thaum no mas tus niam no nws yeej nkees nkees na, tus niam nws yeej nkees nkees. Ces nkawd los pw os, nkawd los pw txog ib tag hmo, ces lub ntuj los nag loj loj tag zog, xob ntoo rhij rhej li ntwg rau ub rau no xwb. Ces tus niam no nws txawm npau suav hais tias nws thiab nws tus txiv mus mus rau ntawm ib thaj chaw, ces txawm mus ntsib ib tug txiv yawg laus laus, plaub hau dawb paug, hnav cev khaub ncaws tooj liab ploog, daj rhuv ci npuaj xwb, nqa ib tug hmuv ntoo ib lub kaus mom ntse ntse hau, nrig tus pas tuj taws tuj taws los txog ntawd, thiab thiaj li hais rau khub niam txiv no hais tias, Neb yog ib khub niam txiv uas muaj hmoo kawg nkaus li. Neb hmoov sawm tau kuv lub pov haum, kuv tej txuj tej ci tej peeb zeej peeb muas lawm, mas neb ua zoo ceev ua zoo tu nawb. Yuav muaj neeg siab phem siab tsis ncaj, mas lub pov haum tus peeb zeej peeb muas ntawm ko thiaj li yog tus uas yuav los pab tau nej thiab pab tau neb xwb, tsis hais nej lub zej lub zos los yog neeg thoob plaws lub qab ntuj no, tsuas yog nej haiv neeg Hmoob, ces nws yeej pab tau tag nrho. Yog li ntawd kuv xav kom neb ceev lub pov haum thiab tus peeb zeej peeb muas ntawm ko cia kom zoo, saib xyuas nws kom nyob nrog neb mus kom txog ntua thaum nws pab tau nej zej tsoom sawv daws thiab muaj txoj kev thaj yeeb zoo li yav tag dhau los na. No ces khub niam txiv no kuj tsis nkag siab, nkawd thiaj li nug rov qab hais tias, Tus yawm txiv los yog tus tim tswv, koj hais li ko es lub pov haum thiab tus peeb zeej peeb muas es yog dab tsi? No ces tus yawg laus laus ntawd thiaj li hais tias, Nyob li ntawm ib xyoos thiab cuaj hlis mas neb yeej yuav paub xwb los mas. No ces tus yawg laus laus no txawm mus dhau rau ntawm khub niam txiv no lawm. Ces tus poj niam no txawm tsim dheev los ces ua cas twb pom pom kev nas noog twb quaj zom zaws ho twb kaj ntug tsoog lawm. Ces ua rau nws siab tsis kaj thiab siab tsis hwm li, nws thiaj li tsa nws tus txiv, Koj txiv, koj txiv, sawv, sawv, pom pom kev lawm, ua cas kuv cia li ntaus ib tug kub hnyiab ua rau kuv siab tsis kaj siab tsis hwm li, es seb hnub no wb pom mus ua teb los wb tsis mus lawm no. Ces tus txiv thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi os koj niam no. Ces tus niam thiaj li piav nws tej kev npau suav rau tus txiv tag. Ces tus txiv kuj hais tias tsis muaj dab tsi, tej zaum noj ntau, tej zaum noj tsau es ua npau suav ntau xwb no. Ces hnub ntawd nkawd kuj mus ua teb ib hnub tsis muaj dab tsi thiab. Ces nkawd mus ua teb twb tau muaj li plaub tsib hnub tom qab ces tus niam no nws lub plab txawm cia li loj zus loj zus tuaj lawm lauj. Ces thaum no tus txiv paub kiag hais tias muaj me nyuam lawm no. Khub niam txiv no nkawd kuj zoo siab ces ua cas los nyob nyob twb muaj 9 hlis rau hauv plab lawm na, ua cas tus me nyuam yeej tsis yug li. Raws li peb Hmoob mas tus ib tug me nyuam twg mas yuav tsum yog 9 hli xwb yug, thiab cov uas yug sai sai mas yog 7 hli. Tiam sis khub niam txiv no nkawd tus me nyuam twb yog 9 hli yuav mus rau 10 hli lawm los yeej tsis yug li. Ces tus niam no lub plab loj zus loj zus tuaj, ces twb los ua, ces thaum no tus niam no nws lub plab loj loj ces nws yeej mus ua tsis tau teb lawm, nws yeej los nyob hauv tsev. Muaj tej thaum mas nws lub plab ci ci liab liab ntsuab ntsuab tawm rau sab nraum no, ua rau khub niam txiv no kuj pom tau hais tias txawv kawg nkaus li, kuj ua rau nkawd yoob tag. Nyob nyob los muaj ib hmo lub ntuj kaj nrig tos nco xwb, ntuj tsaus ntais xob thej rig rhej, xob nroo ntig ntwg poob nag tij tauj. Ua cas tus niam lub plab mob lawm zuj zus, ces tus niam lub plab txawm nti mus nti los zoo yam li tus me nyuam nyob plab ua ua si los yog ua cas ntawd ntag. Ces xob nthe nthe thiab xob nroo nroo txog ib tag hmo ntuj los nag, cua daj cua dub loj kawg nkaus li. Ces nyob nyob txog ntua ib tag hmo ces tus niam no nws mam li yug kiag tau nws tus me nyuam hauv plab los ua cas tus me nyuam hauv plab no nws kuj zoo li me nyuam xws li teb xws li chaw, tab sis tus me nyuam no nws ob txhais caj npab ci ci. Thaum tus me nyuam no poob nthav los tag nrho, ua cas txawm poob nthav ib qho dub dub nrog kiag tus me nyuam los, uas yog ib qho zoo ib yam li daim ntaub los yog zoo ib yam li lub kaus mom. Tus me nyuam no nyuam qhuav muaj li ib hlis uas puv nkaus hli, ces nyob nyob los muaj ib hnub uas nkawd ev nkawd tus me nyuam ntawd mus tom teb. Nkawd mus txog tom teb ces tus me nyuam tsaug tsaug zog tag kev lawm ces nkawd muab tus me nyuam txo pw, ces nkawd thiaj li mus ua teb. Ua cas nkawd ua ua teb mas tus me nyuam no nws pw mas nws yeej tsis quaj taug li, nws pw pw ces ib ntsis yog tias khub niam txiv ntawd nkawd paub tias ub me nyuam tshaib plab lawm no ces tus niam mam li dhia los pub mis xwb. Ua cas nyob nyob los muaj ib hnub nkawd mus txog tom teb, nkawd mus txog ces tus me nyuam tsaug tsaug zog ces nkawd muab tus me nyuam txo pw lawm. Ces nkawd mus ua ua teb ces nkawd txawm tsis nco qab ras txog hais tias teb los fab fab thiab ces nkawd txawm tsis nco qab ras txog qhov yuav los pub me nyuam mis lawm ces ua cas ua ua teb twb yuav tav su lub hnub twb ntseg lawm ces tus niam mam li ras dheev txog hais tias, Ua, koj txiv, tshuav tus me nyuam uas pw nram tsev na tsis tau mus pub mis ntshe nws tshaib plab lawm os no ces tus txiv hais tias, Ua tiag sav koj niam, mus wb mus no ces nkawd thiaj li dhia ceev ceev pem luag teb los txog ntua nram tsev teb ua cas tsev teb khoob vaj khoob vus, pom me ntuab npau ti ntsis, pom khaub hlab nyob nplawg pem ntiag xwb, ho tsis pom tus me nyuam lawm. Ces thaum no khiav tsis tsw rau ub rau no thiab hu hu thov ntuj thov teb hais tias kom cia li tso nkawd tus me tub me nyuam los yog leej twg nqa mus lawm kom cia li tso los. Nkawd nrhiav tsis rau ub rau no los yeej tsis pom li lawm, yeej tsis muaj ib tug neev taw, yeej tsis muaj ib tug nees dab tsi los tsuj ze ntawm nkawd lub tsev ntawd li, tab sis ua cas ho tsis pom tus me nyuam lawm. Nkawd nco mas pog tas tuaj txog nkawd muab tso pw kiag rau ntawm daim nyias khiab uas peb Hmoob pheej muab vas vas me nyuam ev mus liaj mus teb ntawd xwb, ua cas los txog daim nyias ho nyob zoo zoo li ntawd, ho tsis pom tus me nyuam lawm. Ces thaum no nkawd nrhiav ris rws rau ub rau no los tsis pom tus me nyuam lawm os. Ces noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws uas nej pab txhawb nqa thiab mloog los txog lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Ces zaj me ntawm no ces kuv yuav muab xaus tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav npaj siab thiab cheem nej lub sij hawm nrog kuv mloog phaj ob txuas ntxiv hnub tshiab tom ntej no uas yuav tawm sai sai tom ntej no. Kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab txawv txaus ntshai npaum li cas. Ntu tom ntej no tseem yog ib ntu uas lom zem thiab txaus ntshai tshaj ntu yav tag los no. Tseem yog ib ntu uas lom zem thiab txawv txaus ntshai, muaj lub ntsiab lus tob thiab zoo tshaj. Ces vam thiab cia siab hais tias nej yuav soj qab nrog kuv taug phaj ob txuas ntxiv tom ntej no. Ntawm no yog ib sob lus thov los ntawm kuv tus kheej uas thov ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom kwv tij muam npawg nej sawv daws txhia leej txhua tus uas leej twg tseem tsis tau nyem lub pob subscribe los yog nyem tiv tam rau kuv thiab tsa tus ntiv tes rau kuv, ces thov nej pab los mus taus thiab los mus tsa ntiv tes rau kuv es txhawm kom kuv tso zaj tshiab tom ntej no es thiaj li xub xub tawm rau ntawm koj lub es koj thiaj li tau mloog. Es nyob zoo nej nawb mog.